Şu şaylonun uvağı. Şaylonun giyin de yok da. Şaylonun uvağında arızdanayın desen militsiya yok. Görüneyim desen de doktoru yok. Şimdi oturağız. Ya. Uqtum ova. Ya. Uğulda televizyondan görgözü var. Kutunu attır dedi ova. Yo, anı mendele taң aldım, mendele taң aldım. Ança saldat menen ança milise qo'lab öyle. Başqa жүргөндө men taş men urup эле кармабасаңар болмок экен аны. Ya. Anı minen işin mi ne? Al militsiyanın işi. Sen degen... Kımçılmay tur ki. Yok adam beni işte o da mı yaptım? Alo. Oh. Zavxoz. Екі лампочка сал, onun ақшасы сұрады. Берді бат. Jo, anemi 4-cü görmeyi sal alıp orasını oranın bizden koldan geldi. Zavxoz emes, ben sana görüngönge gelip atam. Götür çay. Üzetim at. Öl bana dersin. Oh. Karol. Ha. O eman bizden koldan gelmey. Kayaktaki karol, hey. Anday bizden kolumuzdan emek. Hey bana, uqsan, hey bana. Mel ana söyle çalışalım. Sen kayakta karoldaydı odasın bak, hey. Ne oldu da ne? Ne oldu? Ne? Sen ne bana bakır odasın, hey. Hey, özü negizi men sana bakırışım gerek. Sen ne bana bakırasın ya? Ne oldu sana? Hey, men oğurup gelip atam, oğurup. Kanday? Oğurup gelip atam. Sen bunu göğeten men oğurbaysın sen. Sen bunu oturuşunla bireğini oğurlu kılışın mümkün. Sen oğru anlay türün yok kaynan ne? Beni savap geçti. Kanday? Savap geçti. Bir cip binen gelip savap gitti. Şu cip meyen ursa dele temsile o şeye geleveresin yerim. Hem cip binen bari özele cep durgamız dayaktı. Men de lapam kişine gezdi torpa kaytardı torpanın yaşına karadım. Cip binen butka koyup. Anday cip emez. 3-4 cip binen gelip adamlar düşüp içine köp kişi düşüp beni savap geçti. Cip de cip. Oşo cip de oşo. Zımele de var lan bir çalışıcı var falan. Kayaktan geldin? Suzaktan. Kayaktan? Suzaktan. Ya Suzaktan neli ol otasın hari? Ne oldu? Neli ol otasın hari? Birin kaçıp birin kaç öyle mi? Niye öyle ol otasın hari? Ya öz Suzaklar sizlerin büreğini uğrasın hari özü. Kaltakça öyle cüre öğresin hari be. Bayağı şöyle büreğin verin o kaçık büreğden kaltakça. Yemiş sen gelsin kaltakça. Ya silerden uyalıp al. Ben daha Suzaktan bulum. Şu silerden ayınlardan uyalıp şu bir caka köçüp get kılıp. Bazar oncağa köçüp get. Ayaktayım biri var ya. Men tınçırağım. Men oruvatam. Sen onu men oruysun. Men çında oruvatam men Canım ne kıldaysın? Sen jazda kavurgası sınıptır dep jaz. Anan. Jazı vermeysin oşun. Biz antip jazbaya kalganmız. Jazı öyle жүрgönсүңөр go, jazı versen. El katarı. Ozuna karap söyle biz kaçan jazdık o şent. Jazdıңар go, Kimdi jazdıkpız? Jazdıңар, Kimdi jazdık? Jana Batukayevdi jazdıңар go. Erteң ölet dediңер эле, al barıp üylönüp aldı go. Men oğurup atam. Anı men jazgan. Kanday? Oğurup atam. Hem sen oğurup atsan senden analiz almayınca men biri oğruda dayarı oğurup atat dep jaz almayım da kızım. Sen jazı vermeysin. Men berem de akırı. Muna analizdi berem. Sen jaz da elde kılıp kavurgası sındı de, jambaşı sındı de. Oğurup atam. Men birli analizminen seni adam ziyintiğini çıkarıp koyalım mı diyagnozun? Mi jazı versen men berem de muna berem dep jazsan. İki analiz bir adamga jetişsiz al.
Adam degen 9, 10, o 7-8 analiz tapşırış gerek. Biroq men orup atam da. Otur şunda, otur şunda, otur şunda. Bunday turçu. Gelip ol orup atam. Assalomu alaykum. Bir eşikti kağıp anan girmeysinler. Bir yakta banyoy var, anan giresinler. Jo, oşol banyoydu uşul jakta degenge biz izdep keldik ele. Anan, Televideniyadan kelip otabız da. kayaktan? Televideniya 7-kanaldan kelip otabız. Qaysi kanal? 7-kanal. Televizyondan geldi. Tele O. 7 Kim? Ay kaburgam. Ne olmuyor mu? Ay kaburgam. Orulu uşulacak bu. O uşulacak orlu. Bizge malumat beriştiler uşul banyosaga gelip düştü degenge sizden den solmadı. Bizge gelip düştü. Hem hazır heykel analiz tapşırdı. Kalgan analizleri çok. Solomonca toluk malumat bere albaysanız. Kalgan analizler. Bir yaktı kara. Bolğonu 2-3 ele analiz verdi da. Çok başka. 3 analiz mi ne deyalasın? Hatta bir 4-5 analiz tapşırsa dağı Karavaşım ele makul değilsin. juta, karavaşım juta. Mana bul maçam menin. Yemi maçasına geldik. Ala turgan nersek göğali. Sizler ne de oktunlar ile? Emi Alcer'de biz görgönlerden suraştırıp gelip otabız da görgönlerden suraştırsak bul kişi üstünde oturup samav atkanda oktuk da. Ha muştaş bolotunda bir yak üstünde öken. Üstünde olgonda odat da. Uşul suraylıp geldi gele. Bunday da ökam. Ney? Muştaş otkanın uçurdaç adam astında olu, üstünde olu. Hal kaltakçayım deyip niyet kılıp koyan adam hal üstünde de şey vere tanımday. Söz yolu astında turup geç gerek emez hal. Ötkende televizyondan görgözüm var koyusun ötüle. Toktağılda bir ırçı musikantlar bir önüne ayalın. Üstünde turup savattım kaltakçap kaldırıyor üstünde. Özgür görgözüm attı onu televizyondan. Bu kişinin den soluğu qanday adam bolup ketebi? Bunda. Bunday. Akval uğur. Öte var be. Öte uğur. Bunu kat uğurup kaydı. Kat urgan be. Kat uğurup kaydı. Bunu bir demenen tepken bir ce kıvaldı men urgan bu. Bu narcak ötüp ötken. Mında kılsan onu, ozlasan onu. Adam bolboydu bu. Öpkön nerede turar? Bunu karma alıp sıkkanda mı öyde karap sıkkam yerge çeyin. Kol butları söyleyeyim da kavurgaları. Kavurga yok bunda. Ne taratı veriş. Kavurga kalgan emas, maydalap koygan kavurganı. Şöyle kurmağına turğana dayarlap koygan da bir. Ança jatad eken de banyosa da. Ova. Sizler kaçan bilesiniz efirden? Hem hazır bağırıp durup montaj kılsak bir yarım saatten çıkat da buyursa efirden. Sen öka oşonu munda kılgın. Kanday kılayım? Sana efirden bir yerde. Efirden bir yerde. Bunu alsam, çöndeniz alsam. Efirden bir yerde uçurda. Boldu men sizi düşündüm. Efirden bererde siz de bunday tunu kılıp çoğun kılıp. Jo, uqsan. Efirden berip atkanda menin betim mayda kiletkamda mında kılıp koyup. Kalgan ayda verip ha? Ha siz de tanılıp bayılevi. Men tanıtmayla. Boldu süleştik. Hey jakşıla birek kanal kal. Bir yağına aytıp koydum kameraga iştep koy kameraga. Kameraga bir işte koyasın ha. Ana gel. Apke çıkırıyor. Baştan tartıp olsun. Anca jakşıla çoğun kıl. Men berikten golo salıp koyayım ben. Bol atışın. Sonra koy. Süleştik ha? Şuraya. Kettim onu. Boldu o. Yeme. Ye. Aytıp koyun süleş. Özü süleşken ne olsun ha? Süleştik. Etek menden bunu takçamanı koydan dedi otur bakın. Çocuğa ande bolmay. Süleştik Siz ha? yazsanız hele boldu. Erkekçe. Erkekçe. Suzaklar. Erkekçe olsun abi ya. Erkekçe boldu. Erkek sağ demek. Jo. Hemen bolmay. Hey, bak.
саламатсыздарбы? Концерттин сценарийси ушундай жазылган, ошон үчүн ортосунда учурашып атабыз. Тамаша кылган үчүн кечирип коебуз, Калпак берген эжеке. Таарынып калган жоксуңарбы? Вообще кудулдар адам эмес экен деп анан. Бул концертке сиздердин мындай тартылып келүүңүздөр менимче ушул сиздер ойлоп аткан сахнадан көрөйүн деген нерселер ойнолот, ошон үчүн эл ушунча көп келет. Бул концерт Мыскыл тамаша күлкү кечеси дайыма ушундай толо зал менен өтүп келет. Ушул жанрда иштеп жүргөн балдар, сиздерге күлкү тартуулап жүргөн балдар, алардын көпчүлүгү жаштар, ошонун ичинде Бешлик театры бар. Бешлик театрынын уюштурганына 15 жыл болсо, ошонун ичинен бүгүн Тынар баламдын чыгармачылыгына арналган концертти сиздерге сунуштап атабыз. 15 жыл мурда ушул жаш балдардан ушундай деңгээлде куудулдар чыгат деп көпчүлүк адамдар ишенген эмес. Башкаларды кой, өзүмдүн эле досторум ишенген эмес. Ушул кичинекей балдар куудул болот деп сен ишенип жүрөсүңбү деп айтышкан. Бирок булардын дээринде бирдеме бар экенин билет элем. Башка Кыргызстанда куудулдар даярдап турган окуу жайы жок. Ал эми элге күлкү керек. Ошон үчүн 15 жыл мурда ушул Бешлик театры уюштурулган. Тынар ошол 5 баланын ичинде жок болчу. Тынарды мен жөн эле жарык коюп бергени чакырганмын Жалал-Абадтан. Концерт бүткөндөн кийин мен кетпейм агайды отуруп алды. Мен айдасаңыз да кетпейм, урсаңыз да кетпейм, мен ушул жерде боломун да. Болсоң бол деп Баткенге гастролго кошо алып кетип барсам, бир балам ичип алып, ичкен балдарды мен айда берем деп койдум эле, ошо топтон чыгарып бергенмин. Анан 4 бал калып калган, ордунан анан 5-инчиси болуп чыга берейинчи деген, чыксаң чыга бер деп койдум. Чыгып 1-2 күн ойноду, 3 күн 4 күн ойноду, анан карасам жакшы ойноп кетип атат күндө. Анан Баткенге барып концерт койсок, Баткенде ошол 5-6 күн болуп калган Тынардын катышканына. Баткен элдик театрындагы артисттер айтышты концерт бүткөндөн кийин, Рахман ака, мына көз тостойгон торпого окшогон балаңыз жаман кыйын бала экен деди. Ошондо эле ушул дээринде ушундай бирдемелер бар экени көрүнүп турган. Эми анан бери такшалды, 15 жыл арадан өттү, канча сатираларды ойноду, бүгүн ошондой ийгиликке жетип отурабыз. Бешликтин биринчи концертин Бишкекке алып барып койгонумда 1 саат концерт кеч башталган да. Спорт ордосунда 2000 адам концерт кое албайбыз, Тынар жок. Бул көрсө жана сумга барып алыптыр дагы, жанагы эскалатор тепкичти биринчи марта көргөн экен. Ошого ойноп жүрөбүр, төбөдөгө чыгылдыгачып жүрөбүр. Концерт эсинен чыгып калыптыр. Бир маалда келди, анан ошондон концерт койгонбуз. Эми булардын басып өткөн жолунда өтө чоң нерселер бар, кызык нерселер бар. Булар 15 жыл өтүп калса, мен карап отуруп, мен быйыл 60га кирип калыптырмын. Анан айтам да, мурда мен ойлочумун, 60га кирген киши өлүп калбай эмне жүрөт депчи. О көрсө нормально эле болот экен алчы. Аны 60га киргениңди билет экенсиң да. Буякта убакыт аз калып калат экен. Анан ойлонуп калат экенсиң да, эмне кылдым, эмне кыла элек, мен кандай нерсе болду, боло элек. Болуп дагы чыгармачыл адамдарда ушундай ойлор көп келет экен. Өткөндө айылда бир жакшылык болуп калып барсам, айылдын аксакалдарына тамак тартабыз деп калышты. 5-6 эл аксакал келди да. Анан мен айттым, аксакалдар мурда көп болчу эле го, эмне жок десем, эт тарткан бала айтат, Рахман ака, өзүңүз аксакалсыз го деп. Мен аксакал болуп калыптырмын туугандар. Мен ошондо билдим аксакал болуп калганымды. Көрсө мурда 50-ге чыкканда эле аксакалдык милдеттин моюндарын алып, сакал коюп, чапан кийип эле биз карып калдык деп. Бул аксакалдык милдеттин моюнга алууда кыйын экен да. Мына ошонтип алар көп көрүнчү экен. Азыр мен 60га чыгып мынтип жүрсөм, аксакал издеп. Мен ошондо мурдагы айылдагы аксакалдарды эстеп, ошолордун урматына деп төмөндөгү ырды жаздым элем. Аксакалдар айылыбыздын көркеле. Мактаганга таппай турам сөз деле. Ким экенин эстей албайм аттарын, элдин баары атасындай көрчеле. Эртели кеч чыгып мечит тараптан, бирөө аксап, бирөө басып таякчан, 1000 жолу уккан хадистерди талашчу жаш балдардай жаңы чыккан сабактан. Азыр айыл баштагыдан башкараак. Биз өткөндү жашай албай кайталап, бата берер бир аксакал издейбиз. Болуп калса жакшылык той салтанат. Тиштер түшүп, кара чачым агарып, жашым турат 60-ты таянып, мен өзүмдү аксакалмын дей албай, күндө жүрөм күзгүгө бир каранып.
Рахмат. Рахмат. Быйыл буйруса үлгүрбөсөм эмдиги жылы ушул 12 майга чейин бир чоң чыгармачылык ушул кечени уюштуруп даярдап атам. Буйруса ошол менин балдарым барды ошол жерде келип катышат деп ойлойм. Силерге бир чоң кече сунуштайбыз. Бүгүн эми Тынардын концерти деп атабыз. Ошол концертке көңүл бөрөйлүк. Тынарды астыңыздарга чакырайын. Сіздер менен өзүнчө бир сүйлөшкөнгө убакыт берелик. Кол чаап тосуп алайлык. Кегиле. Тынар. Бүгүн Тынардын туулган күнү. Келиңиздер бир кол чаап куттуктап коелук. Магдалена, талайдың арман едің, жүректің болған ені. Тынар, мынау кол чабуулар саңа берген гүлдестелер деп билейлик. Өмүрүң узун болсун. Күлкү жаратуу кыйын. Күлгөн оңой болгон менен аны сахнада аткаруу өтө кыйын. Турцияда бир белгилүү куудул жүрөгү ооруп, докторго, жүрөк докторго айыкканы барса, доктор мынтип айтыптыр, ошол куудулдун атын айтып, сен ошонун концертине барсаң, жүрөгүң сакайып калат десе, ошол куудул менмин деп жооп берген экен. Сахнада күлкү жаратуу, ал жүктү көтөрүп жүрүү ушунчалык кыйын. Элдин ичинде болуп аткан бардык ушул нерселерди куудул жүрөгү менен өткөзөт. Келиңиздер ушу балабызга чыгармачылык ийгилик каалайлык, дагы бир жолу туулган күнүң менен. Рахмат. Рахмат сіздерге. Рахмат. Рахмат сіздерге. Бар болыңыздар. Рахмат. Рахмат. Ноғыл сіздер чабып атқан қол, сіздер чабып атқан алқыштардың бардығы бұл мага емес. Бұл сіздердің чабып атқан қолыңыздарды ушундай жакшынакай алқыштар. Мен ушундай кичинекеймен тарбиялап ушундай сахнага алып келип, сіздердің алдыңыздарга коюп отурган ушул менин устатым Рахман Разыковго да билем. Рахмат сіздерге. Устат, не дейбиз эми? Кече Бишкекте да ыраазычылыгым айттым эле, бүгүн да ушундай жалпы жамааттын алдына, жумура журттун алдына дагы бир ыраазычылыгымды билдирип коеюн. Сизге чоң рахмат. Сиз бар ушул биз аркаңыздан чыгып ушундай элге колубуздан келишче өнөрүбүздү тартуулап жүрөбүз. Кудайым сизге бекем ден соолук берсин. Бар болуңуз, аман болуңуз. 90-га чыкканда менден сизге жакшы бир подарка, сизге бир 90-га чыкканда бир Toyota мингизип коелу. Аны кол чаап коесуздар ана. Рахмат ака. Кол чаалыңыз, рахмат сизге. Toyota деген Toyotаны жакшы көрөт да. Ким Toyota эмесе жанында жүрөөр. Канча калды ким? Деп жүрөт. Эме устат айтып атпай 60-га чыккан адам эчтеке болуп кеткен жүрө берет экен депчи. Чындыгында мындай жанагындай 100ге чыксын, 120га, 130га чыксын деп каалап айтат го ака. Ушул каалоо менен ушу каргоо болуш керек деп ойлойм да. 130га чык десем элестетсең, 130га чыгып алсаң, сен курактып эч ким калган эмес. Өзүң менен өзүң сүйлөшүп калгансың деңизчи. Сен да. Айылда уй өлсө деле сен үйүңү тиктеп, ушул уйдун ордуна ушу палан чачал өлсө болот эле дегендей болуп. Кургакчылык болсо деле сен үйүң айланып, ушуну жыга чаксак жамгыр жайып эле дегендей болуп мындай. Ошон рахмат. Рахмат. Рахман ака айтмакчы, мен муну калпакты тааныбайм бирок. Биринчи жолу көрдүм. Рахмат. Рахмат эжеке. Азыркы кичинекей мен өпкөн биздин карындашыбыз Рахман ака небереси Канат Шанаев деген баланын жакшынакай кичинекей нарисеси. Кол чаап коюңуздар ушу наристебизге. Кудай бекемден соолук берсин. Концерттин башында учурашканга мүмкүнчүлүк болбоду. Программа ошондой жазылып калды эми. Ортосунда учурашып кала. Ассаламу алейкум, урматтуу
Бүгүнкү мен ушул 15 жылдык отчеттук концертimi сыйлап, мени сыйлап келип отурган кадырлуу коноктор, азиз меймандар, бүгүнкү концертке куш келипсиздер. Ассаламу алейкум. Рахмат сіздерге. Рахмат. Мындан мурунку концерт койгонубузда, 2 ай мурда концерт койгондо ушул элдер келип, бир аз аксакалдар келип биз жака келип таарынып кетишти эле. Места жетпей калып, биз эки жекесинде тика туруп калдык. Кененирээк ала наркы театрга койсоңор өлөсүңөрбү деп урушуп кетти эле. Наркы театрга бербейт экен бизге, ал үчүн бирөөгө экинчи болуп, же бир беле болуш керек экен ошол үчүн. Şerge bir ikinci katım alıp işim gerek bu kanda bileyim kanda şurganda alabız. Üçün bugün uşul murunku konser 4 gün boldu эле. Bugün sizlerde genelirek görsün amına bugün 5 güngө de atayın uzagırak vaqt koyup konserti 5 güngө uyuşturup oturabız. Mına bugün mına жакшы отурасыздар мына кенен кесир мына жана жан көйнөк алган жеңелерге да удобство түздүк да улам ортосуна кирип чыгып турган көйнөктөр көз мындай улам кирип чыгып турсун ошол жерде да. Мурунку концертте келген коноктор бараңыздар да. Kimler geldiler onun konserte? Hoşunda narasılıklar olgun ha siz? Siz öyle gelin. Gelmeye kalgansızlar mı? Buna şul karındaşız gelgen eken. Rahmat, şul karındaşız bizden kodulların sponsoru. Şul Liboy konsertge geliyor şul karındaşız. Şun kodullar kaysıl kodul konsert koysun. Şul Liboy konsertge geliyor. Konser çok olsam gelip buradan bir kavar alıp gelip. Sizler menen köpten beri görüşpey. Ellerin arasında biraz uşak sözler jürüp kettir. Tınardı 120 koy tevelep kettir. Taka süzüptür degen sözler olup kettir. Şamal bolsa terekli maşı kıymıldı ayıp olup, emi birlik butağındağılar olsa dağıların tegeregindeki aylanasında jürgen koşamatçılarмен biraz talaş tartış sözler boldu. Biroq aq elet, biroq sınbayt bolup, buna bugün Kudayga şükür aldığınızlarda kızmat kılıp turabız. Kuday jetkirgenine şükür dep koyalım ekaningizler. Rahmat. Boronço köz şul 1,5 ay konsert koyup kıdırıp geldik Rossiyani. Rossiyada konsert koyup jursek eller söz kılıptır. Tınar menen Boronçunu Rossiyaga koyup ürtüreke kaçıp kettir. Toktogulun artından arkasından sürgünge kettir degen sözleri boluptur. Андай нерсе болгон жок, бирок ошол жакта жүргөн бир туугандарыбызга мына ар бириңиздердин үйүңүздөрдөн бирден ууларыңыздар, бирден кыздарыңыздар ошол жакта мына мен өзүмүн дагы бир туугандарыман экөө ошол Россияда иштешет. Ошол жакта тиричилик өткөр, мына сиздерди жакшы жашасын деп, бизди жакшы жашасын деп эмгектенип жүрүшөт. Ошолордун акчасына билет алып кирип атасыздар, а? Ошол жака концерт коюп барып келдик. Бечара кыргыздын барбаган жери калып атыр. Кыргыз тентип кетиптир. О, Южный Сахалин деген шаарга чейин кеттир кыргыздар. Москвага чейин 4,5 саат, Москвадан нары самолет менен 9 саат экен. Южный Сахалинге 9 саат учат экенсиң Москвадан нары. Ошо Южный Сахалинге барсак, Южный Сахалинде 11.000 кыргыз иштейт экен ошол жерде. 11.000 кыргыз. Андан дагы дальше нары кетмей экен го, просто ошол жерден жер түгөнөт экен ошол жерде. Нары жагы суу, деңиз, океанга чыгып кетет экен. Men aytdım, mından nары ketmeye gelsinler bir yağı su ken da desem özgönlük bir bolaydı. Yok aka daha 3 saat jüret o şakta balık da jüret edi. Balık karmaydı gene yakta. Keme menen jürep. Oşol jakta jürüp vaksa jen oşolardın barıp konsert koyup bir tuğanları sol jayda. Oşolar menen yüz görüşüp artı 2 yıldan beri aldı 10 yıldan beri gel alba jürgönler var eken Kırgızstan. Şol bir tuğandarım jakşı yaşasın. Şol atenemin üyün жаңылап koyayın. Üyün üstün жаңылап jağıp koyayın. İnimi üylep koyayın. Atamı kreditinden kutultup koyayın. Oşol jakta iştep jürgen Kırgızlar var eken. Boronça göz barsak gözlerinden jaş kılgır uşu sizlerdi görgöndöy ol kucактап tosu uçuraşıp uzatqanda da gözlerinden jaş kılgır uçuraşıp şol Alatoğu bizdin bir tuğandarыбызга bir жалындуу ысык саламыбызды, сагынычтуу кусалуу саламыбызды жеткизип коюлады. Bir amanat tapşırdı эле. Ошол аманатты жеткирип коюн, кабыл алып коюңуздар. Rahmat. Бирок кыргыз кайсыл жерде жашабасын ошол жердин шартына бат үйрөнөт экен да. Libo жердин шартына көнүп кетет экен. Бечара кыргыздар ошол жакта жүрүп үйлөнүп, ошол жактан тойлорду кылып, эмнеде жеңелер отурасыңарга, акам кой атасың Россияда деп коюп. Россияда иштеп жүрөт, ошол жакта жүрүп үйлөнүп, той кылып атышат. Барып келип атасыздар го, Кудайыма шүгүр, самолет менен барып келип атышасыздар ошол жака. Ошол жакта үйлөнүп, балалуу чакалуу болуп, Россияда жүрөт дейсиңер. Үйлөнүп алып тур жеңе ошол жакталар. Ошол жакта шартка караштуу да. Орустарга үйлөнүп, орустарга үйлөнүп. Ömürü 2'den aşık töröbөгөн орустарды 8 балалуу кылып койдур ака биздикилер.
Kırgız anı meni esepleşpeyt de tura, özün bilgenin kılat da Kırgız. Bizde üylengenden 20-30 yıl arka ayakta karabayt ko. Bir 20 yıldan bir kavur alıp koyun deyit, mini olup attıken bir ayaktağını. O men 8 bolup ketip duram, ne kılam? Ama ile 10'ga turalap koyalı deyit bir ayakın deyit. Emine sebepten oruslar uylanıp alıp aytayım jengeler. Sebebi oruslar içip gelse uruşpayt eken da. Un çıkpayt eken, göğler içip gelse sırttan girip gelet ayalın görüp kalıp Наташка dese ayalı, o дорогой, ты чё сегодня пьяный что ли деп kuçaktap, tosып alып, alып kelip divanга жаткырып, başına tuzdalgan badırаңды suusu menen koyup koyat eken. Suusundan içip badırаңdan jep turup alıp kete beret eken alarda oruslarda. Ha bizde-çi? Bizde андай emес ha. Bizde göğesi içip gelip sırttan girip geletip, "Haynaşka" dese ölün oturup kalayım, moynunuz ülgürü. Bela içip kal, zəhər içip kal ölün göreyim, belakat içip kal. Baldardan siydigini işteysinger, kaynanayın. Andan başka iştesinger yok mu içire turgan? Baldardan siydigini iç. Oşal içip atkanda tokamet ekenge maştırıp ketip ölsöň bolmok deydi, sözdü kara. Kokus maştırıp ketip ölüp kala turmasa, kayra ölmüş bolup ilap koyasıngar. Mayli içse dere jüre verse mayli de koyasıngar, kayra. Özgörülüp turasınlar mı? Jasalma olat kezdir ayallarınday. Jasalma olaslar da mınday. Büt jasalma olup ketdi mına. Şul zalda mınerde oturasınlar jengeler. Şu sizlerden birini seni sorayın dedim mi ayaldar? Minege mına jengeler bar kaşıңарды kaş tergeç menen julup jok kılıp alasыңар dagı. Al beçarany kayra minege boyoysunlar anı. Jany julbayla koysaң karayatda tura, ösöp de julbayla koysaң. Ösüp turgan jerinden julup jok kılıp alat dagı, kayra karandaş menen boyoytany. Karandaş menen boyoo prosesinde başka da bularda. Aldında su tursa suga tegizbeyt. Şul karandaşты tiline tegizip kaçpay olgan jengelerin uyuna barganda keler. Mantı, santı, çüç para verse jebegile. Bular könüp kalatken dağı mantıны tüygende dep turundan aylandırıp tüyü bir etken bunlar aşa. Başka. Jasalma olup götür, büt jasalma. Kirpikleri ulama olup getire kızlardın kirpikleri. Hazır kızlar menen süйлөшүп tursan kirpik munundu. Navestin aldında turganda turasın şehdamda. Gölökö. Kirpigini albay gündüz uktap kalasın, betin jarım jabıp kalat komdan. Bagın uyga barsam gelinçegim alıp kirpigini alıp stolun üstüne koyup koyarken görüp alıp çoçup kettim. Rahman akan moylosu çıkıp kalgam ne beledi o şerde. Özgörülüp turatты, özgörülüp. O. Mınдай başkaça olup kaldыңızlar mınдай. Gelin bolup kelgende baykaysızlar mınдай. Kız kezinde nazik bolosуңарга, kız kezinde. Ama üylöngöndөн kız kezinde katı süylöйт, жаңы gelin bolup kelgende karasaңар андай. Ölümüş bolup kelet, ölümüş. Akırın basıp kelet. Kız kezinde tanışıp alayın desең dagı, oozun çoң açpayt go çirkin, oozun çoң açpayt. Çoңuz tanışıp albaylı, atыңыз kimseң? Atı Jipara olsa Jipara dep aytpayt mындай. Akırın turap, çoңuz atыңız kimseң? Jipara deyt. Jipara. Üylöngönden 1 yıldan barsaң Jipara alıp jatıp kalat go şerde. Süйлöşüp жүргөн кезде kafege alып kelip tamak alıp berseң, jenle dietadamın, suharik jeyim, kefir içem. Bir jaldan barsaң Mırzalim Samsazdan 50 tüyüp alıp oturgan barjadan. Toңqal, toңqal. Başkaça da mınдай. Peylimiz özgörüp kaldı mı? Peylimiz özgörüp kaldı. Mına bu yerde ulumunda aksakallar uzatıra taka. Murda şunday peyil başkaça uşak menen yaşap kaldık da. Uşak menen. Şahardağılar ayabızda birbirimizniаңдып жашайт. Şahardağılar, şimdi ayıldağılar hem biraz gököröңüzдөр genen de ayıllarını. Şahar yerinde büt birimаңдып жашайт. Koşunası can haladilin alıp gelgen olsa aytat. Koşuna can haladilin alıp gelse berki bartırıp duğ yarısını alıp gelet. Iki taş. İçinde hiç bile yok. Bırak sayılıp duruş gerek o çok şeyde. Narkına karaganda iki taş bırak tuğsa.
Kim kimge düşman ekenin, kim düşman eken şaharda. 31 dekabr günü gelseňer oşonda bilinip kalat. Domdun aldına çıksan, baldары salit atsa, bir yakat balam, o yakatın, narkı balkonga atışa kaşı. Zaniveske'den onları tutanıp kadar döşek katırında. Peyil özgörüp kaldı da. Meni esimde içinde gelgesinde, şunday başkaçalamday. Koşunagan araba surasan misal için, koşunagan gelip Kasımbek ha, arabanızı ver durun için sen Kasımbek seni karabay turup cevap veretile. Navesin tükünde otura tükam alıp ketever deytile. Hazır gelip durup Kasımbek'ten gelip Kasımbek ha, arabanızı ver durun için sen Kasımbek sırası katını dikteydi. Kasımbek'tin ayalı narı karavatıp, idiş yuva atıp, yün söz yok, yok da dirip koyataya tovağılma ayalları şunday. Yün söz yok. Karapsan ayalların cini gelgende mineri titrek ödedi de kulağın arkasını titrek ödedi kan mı? Söyük aylanıp ödedi bunun önüne. Kasımbek ne deydi? Araba sınıp kalgan deydi. Araba emez, Kasımbek özü sınıp kalgan. Uşak menen yaşap kaldık ko. Uşak. Biri-biribizde angıp yaşayı uşak. Men kiçine gezimde esinde şol. Apam nanga jönötediler. Bar. Zura eşinenge nan sorap gel deytiler. Barıp. Zura eşine apam bir nan berip tursun da otatsan zura eşinen iki nan beretiler. Me nan japkanda alıp kelip beresiňer dep. Hazırçı. Hazır barıp suragym ne dedi? Hazır barıp. Zura eşine apam nan berip tursun da otatsan zura eşinen bir kolu menen bir yakınandı bir turup sıraz narka dedi. Güljandım bar açık kal, baldar açık kaldı. Hazırdan alıp ketdi deydi. Uşak menen yaşap kaldık. Jengeleri şunday toyga barganda da mına bizden uluğumunda mına apalarыбыз oturat ko. Bular toyga varsa, toydun ayağına çeyin oturat. Ayağına çeyin oturup, iki yaş baktılı olsun. Uşul nevirelerdi versin de toydun yerinde tost aytıp ve kalon aytıp. O minde bastırgonu bata kılıp koyup anan ketet bular. Biz kurakты jengelerçi, biz kuraktılar. Antpey, bizdikiler toyga barganda şul ikinci tamaka çeyin araňçıda oturatdı şul. İkinci tamaka çeyin. O şehirde de uşak süyle ölüp geçedi bizkiler. Hem kaça toyda biylep atkanda uşak süylebesiňer bolboy ayallar. Biylep atda uşak süyleydi o şehirde biylep atda. Toyda biylep atam gülüp mangdayından tura gülmüş bolup alıp. Venerajanın pürçeska sokşaşpay kaldır gördüňüzmü deydi o şehirde. Ana. Dese berkins turgan. Makbaçydagy bayla koftasyny giyip gelip alıp turgo da o şehirde. Aynan. Venera menen mahabatty aytyp ütüp uşak kalbay kalıp stolga ötüp geçet ko. Boşa bolup kaldıra gördüňüzmü deydi anda. Dese 3 ile türü salat koyup koyuptur aynan. Hazırkı jengeler toyga barganda ikinci tamaka çeyin araňçıda oturat şul. İkinci tamak tartılıp bütkön ele büttü boldu. Al 2 yaş baktılı bolboy any urup dele oynabayçı. Şıvıraşa başlayt ko. İyi paket berip eken kaçan beret eken. Jaylap kanca jana göýnög salgan paket ırgı türü ber al bolsaňyz bolçu eken aynan. Paket kolga tiygende baştalat. Üýünde kançalyk jynaپ aýtdy hazır ko. Paket kolga tiydi stolun üstünde nam, borso, konfet, örük, maýyz, koğun, darboz, alaranma. Çay dele koyup alayın dep tögülüp kalatdy uýala şunu. Bar joktu salyp götürüp geldin onu. Şerge çeyin gelet dagı. Kakbut da üýün jynaپ atkansyp kara, şeri gelip durup karaýdy eşteke kalbady dep na kafenişen. Stolun üstünde karap. O şerde 2-3 tük banan kalıp kalat da. Ketip kalayın diye jüregi kıyıp ayt da şu. Şimdi karap, administratör narak etken jügürüp banan alıp urup çıkıp ketip kalat. Başkaça olup kaldı da. Ayallar göyrek başkarıp kaldı da. Sebebim ne de? Sebebi hazırım saçın. Ayallar şimdi tutabız ko. Erkekler özü de var. Sebebi ne olup kaldı? Sebebi ayal kişi üstemlürek kala başladı. Erkek şimday üy bilege göңүл urma köpçülüge. Köçöge göңүл burup kaldı ko. Baykaşlarım, erkek kişi üyünde oturganda karasыңар hazır bizdikiler şunday. Biröөнүн üyünde oturganda oturat özünün üyünde. Kabağı salınıp oturat şu problema. Büt şerge çoğultup alıp oturat şu. Oynan otu şerde oturup alıp. Bala akırat, eşten girip gelip kıyıkırat. Mına patinkeler ne sadat miyerde? Başın işte patinke bir koşka desat, zalga girip olmak bunu patinke. Balasın ara, sağına koyaysın mı? Ayal aldığından sonra, tamam vermeysin mi de? O şent olsan ayalın, ceval deyelim. Belenge ceval deyip de dur o. Köçöge çıkanda öz görüyordu erkek. Ne varat? Köçöge çıkanda, ayata. Varatan atı eşke çıkkanda erkek. Ana erkek. Şunday çıkat ko. Tikonun eşigin jana, Land Cruiser'ın eşigin japmaz. Ne tip cevap olanına?
Оборотқа бір миллионды салып қойғандай шу. Оборотта миллион емес, көчке бір тепсең 5 тиын үшкен орнына 10 тиын кіріп кететін оборот. Шындай жүресің. Машинада отырғанда, басқаша бар қыздарды. Еркектердің бір секретін айтып қойым жеңілер, а? Шындай бір секрет өз бар еркектердің. Еркектер байқап тұрсаңар, машинада отырғанда, машина тоқтап тұрсам да, отырғанда бір қыз өтіп кетсе, сені секін кезін ғана тұратынан байқара өткеріп тұрып. Қыз өтіп кеткеннен ақырын затын үйттен қарап қатқымда. Танар қатын екен айтып қой деп жүріп өгіл, а? Мен болған нәрсе да? Шон үшін наоборот болуш керек, а? Үйге кіргенде өзгеріш керек. Емнеге көшеде серьезный жүріш керек. Көшеде серьезный жүрсең, ошоны жана кәлтәгені киген қыздар азаят та. Соған ешкім қарабай қойса, өзін үйден жоқ болып кетеді да. Шында. Ошон үшін үйге кіргенде өзгеріш керек. Емнеге көшедегі досың, чөнтөгүңдө ақчаң бар болса досың. Қолыңда бийлигиң, байлығың бар болса досың. Оруп 5 күн төшөккө жатып кала турган болсоң, ошол көчөдөгү досуң бир жолу кабар алышы мүмкүн, экинчи жолу кабар албайт. Экинчиси телефон аркылуу кабар алышы мүмкүн. А үйдөгү бала бакыраң ал өмүр бою сени менен. Сен оорусаң дагы, колуңда бар болсо дагы, жок болсо дагы ал өмүрлүк жарың, өмүрлүк тапкан балдарың. Ошон үчүн үйгө киргенде башкача өзгөрүш керек, а? Эшиктен кечеге келип, а? Эшиктен үйгө келтирип, үйдүн эшигин ачканда жарыкташ керек. Гүлүп кирип, охо, мына патыңкелер менен жатат. Калашты кара, калашты. Сен манайың жакшы экен, балаң нарактан көрүп калып, атам келди деп сүйүн. Балаң кармал, садан кетен, ушул менин келечегим, ушул мени чоңойсо багаттап көтөрүп ойнотуп атсаң, аялың сенин настроениң жакшы экенин көрүп калып, сен сурабасаң да аялың күкүнөдөн чыгып алып, капкырды көтөрүп алып, тамак бар. Кайсынысы жакшы экен жеңе? Биринчиси, экинчиси? Экинчиси жакшы экен? Азыр концерт бүткөн эле биринчисин өтүп кетет сразу эле эркектер. Турбайсың менен, кем көрдүң турат концерт? Турбайсың. Азыр эле уну айттыр, уну өзүңүз жуп калды деп. Ошон үчүн Аллах Таала бардык инсанды жуп кылып жараткан, ошон үчүн бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Эч качан үйдө уруш болбосун, ырысыңыздар кеңил болсун. Барыңыздарга Аллах Таала ынсап берсин. Куш келипсиздер концертке. Рахмат сіздерге. Рахмат, ама гүл бергенде ел болды бияқ. Рахмат. Келіңіздер, мен азыр сахнаға, мен өзім бір сахналаш досымы чақырайын. Мындан 15 жыл мұрда ушул сахнада экөөбүз чогуу чыгармачылыкты баштадык эле. Буга чейин убактысы болбой гастролдо жүрдү. Мына бүгүн эми Кудай туз насип этип, Алланын буйругу менен мен бүгүн туылған күніме көп болып келіп отырады. Сіздер бір қол шағыңыздар мен сахнаға шақырып қойын. Қол шағыңыздар мен сахнада мен сахналаш досымыз Талант Анарбаев қол шағыңыздар менен. Мұны отырбайсың сен? Рахмат. Анча деле дос месілеген ме? Талант. Да қарасам, ел нормальный келді дегеннен келдім да. Атай борончогоң немеңе туралап коем да, мушеге турбайсың. Борончонун астында өзүм здоровье сезем, билесиң го. Тынар, мына бүгүн 15 жылдык маареген кут болсун. Буйруса 15 жыл, 20 жыл, 30 жыл дайыма элдин астында бол. Дайыма колду бербейсиң, бирок кел. Эми колуң кустай болсо кармай бериш неудобно экен да. Кол бере турган адам колуна бир алып келип кармады андан ошо дейсиң. Адам неудобно кыласын, алып келдик. Азыр эми могул жакта кичинекей белек бечкек бар эле, бул кыргыздын салты экен. Кийгизип коелу, кол жаап коесуздар. Өмүрүндө биринчи жолу. Рахмат. Неме биздин артисттердин ушинтип колуңа тийип, анан башыңа кийгенде эле ишенбесең, ага чейинки ишениш кыйын да биздикилерге. Себеби борончу уулду болуп баласына той берип, үй той берип, уулуна той берип, куйручук деп. Той бергенде Абдулдаке барып айтты эле: "Борончу,
Uşul baldarına menden bir tay dedi. Anan andan keyin aradan 12 yıl öttü. Tay emes taydı noktası hem yok. Murdağıcılığı Abduldak'a gelin aldı ele. Boronçak'a vardı da Abduldak'a bayağı tay kayıttı dedi. Anası. Şu bizde kolga timen dişen besinde talandan arabaya kol çağınızlar menen.